Huria ni dibata na hinolongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus ta pasada rohatta martangya kita. Moliate dibata nami, moliate disudia kadinggan di basam. Dungani hami mga santo dim perbadiai asa mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami Tuho. Amin. Amanginang hata ni Tuhan nasa ortu kita, dienek may siya ne pagilium di si Matius bidu onom ayat siya ro dia 10 tolu. Hujaw kami matuhita ganu marsada-sada odo hata ni Tuhan. Songonom ma tangyang muna. Ali aman nami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Saro maharajamu. Sesak malomoni roham di banua tongang songon na di banua gijang. Lehom madihamis sadarun hangoluan siapari. Sesa madosa nami songo panesa nami. Di dosa niak kadongan na mardosa tuhami. Unak kami togitu pangujunan. Palua mahami sian na jahat. Ay hodo na punah harajaon. Doho tagugoon. Doho hasangapan ro di saliling nililing na. Amen. Amanginang porsea hami sudinang dohita halakaristen na adong ima di portibion tahapal lo imatangi yang aliaman namion. Manang najudjo imata tadok tangi yang hatopatay. Sudi dehito magkapal. Alay molo tarajumi di tonga-tonga niya kapar ngulota. Tapar hatutu taha porsedo tangyangon. O menarik. Molo holang sebatas makapal sa bingdo amanginang. Dang adong ipolana. Marisuangdo na tahapali. Molo dang tahanguluon. Dihita salu na kadamang do dainang. Di patupat Tuhan Yesus besada pangajarion taringot tutangi yang tuak kasisiana. Di siala nang takas do di paratiatihon Tuhan Yesus. Takas di paruhan ibana. Songon hala parise. Natotong nasida martangi yang tujuan nanan yang pamurnang-murnang diri. Margajang-gajang manang marheder-heder tangyang na. Dada na patuduhot ias nirohana ng makatay do di bata. Alay, nang patuduh jol masih partangyang nasida. Ipola ni tangyangi dang di patuduh nasida marhite-hite parangin na dinggan. Mamereng na masai di patu-patuhan Yesus mapangajari to kasisian na. Adorang sutur pukon di do imat Tuhan Yesus molo martangnya kamu na di bagasan na palimahon. Unang songon halak pangasihamu. Akan na makalomohon jongjong martangyang diaka parguruan. Do di dalan balobung. Asa di idajol manasida. Natutudu na hodokot tuhamu. Nungasa di jalo nasida o panasida. Halak parisido na di do ni Tuhan Yesus. Alay di do Yesus mamusay ng tunasida. Alay molo martangya kamu. Masuk kamu na tibiluk muna. Sordak bituna. Dungi martangyang mahamuna. Namarlapatan. Dang pola perlu diboto manang isehita martangyang. Cukup maholang debata sabing nama boto. Las di dia pehita martangyang diinganan na bunyi, na jelas makata ita do debata. Dada na martangyangi dalata na yung paburnang-burnang diri. Alana memang di jama sesonario piamanginang, gudang do hita na martangyang di tonga-tonga niya kaparngoluon, dang dihapor setangyang na. Laos di do Tuhan Yesus mamusenang di bagasan pangajarion na. Omma tangyang dinasida. Ali aman nami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo.
ponggolna parjulu diajarot Tuhan Yesus di bagasan tangiang. Iko pasangapod debatana di banua gicang. Ikon pasangapon ima debata na marhuasoy. Jala di ponggol na parjulo di do ali amanami. Na marlapatan ali amanami di banua gijang. Jonok do hita tu debata. Alam ni tangyang ta ima debata. Tujuan ni tangyang ta pangidot ta ima debata. Amanami. Ikon nima posisyonot ta do diritna. Songos sada anak na mangidot tu amana. Jala di bagasan na ta posisyon dirita. Iko taha porsyay do na ta pangidot. Baru do rumsero maharajaw mo. Di bagasan tangiang. Dada nang manuru debata. Songon patuluson na dirwata. Ala ikotong do riko botota. Nahita do disuruh debata patulus Solomoni rohana. Idu ubah di dok sero maharajamu sesak malomoni roham di bantong songon na di monogija. Jadi iko masa do huaso ni debata di bagasan akatangyang manang di bagasan akapangidota. Napa masahon ulam ni debata do hita disi. Diuduti mo senang lehom madihami sedon hanguluan siapa hari. Di bagasat tangyangi holang tu debata sabing do hita marpangidoan. Debatado na malun hanguluan. Debatado na malun akka pasu-pasu. Debatado na malun akka narikot di tonga-tonga na kaparngulot. Sotung tapangido akka pangurupian siya na asing. Alay holang tu debata sabing. Ido parhitiata, ido natotong manopahita, jala ibadah sabindo natotong mangalehon akan narekot bagasang uluta. Monotung pe manginang, dinggan akka ulaw muna, dinggan akka rejeki muna, lancar akka partiga-tiga muna, dibatado mangalih saluhunay. Diuduti mo sena, sesa marusa namin sopan sa namin di dosa niya kadong na marusa tuhami. Ikurajumatta do. Na mardosa hita. Jala, muluta pangido hasesan di dosa imatu debata. Iko totong do nakita pe, radi manesa kadosa nong atta. Jadi di tikena martangi yang hita mangina, iko rajumatta do, isi do natabaju rohana. Isi do nataban imatangis. Tu isi do hita nagabi batu partutukan. Molo nungata rajumi salhu na nungata ingo salhu na ikorodo hita manopo ti dosata tunasida. Debata manesa dosata. Hita pe manesa dosa niya kadongata. Jala dongata pe manesa ka dosata. Namangi musia na ngamanginang. Una kami tugi ito pangujunan. Palua mahamisan pangago. Ay hodo na punaharaja do hagugon ro do tasanga paro di saling liling na. Debata dang mangalong pangujo na tuhita. Alisibulis do. Aliniya manginang di bagas sa tangyang ta. Iko pangidot to do debata asaw nang tartutuk kita. Asa gabi marbisuk kita. Asaw nang gabi di ela-ela sibulis kita. Asa totok kita. Ho di bagasan hati goran ni debata. So nari amanginang nanolongan di bagas setuat ta Yesus Kristus tabuat tumajoy matang yango di tonga-tonga niya kaparnglot tabuhay hita hira-hira amanginang nunga ta parhatutu tangyangon mana nunga ta porset akatangyang ta molotumpe on amanginang gabesada tangyang hatopan nang taha porsyay nang tahapal mate alen narumik ko sa sitong na iko ni mataha porsyay do debata di tonga-tonga niya kaparngulota. Ditiki mabir hita, ditiki lomos hita. Ditiki ragam akapangujunan. Iko taha porsyay do debata jahuba, debata di bagasan Yesus Kristus.
Natuk do marhuaso paluo kita, natuk do ibana margogo mamasu-masu kita. Natuk do ibana madongani jala mangurupi hita. Di bagasan akahagaleta. Marhite-hite padonganyo ni debata. Gabi margogo do hita madalani aka ari-arita. Imana parjula manginang. Narikot botota. Sudenang namasa di bagasan parngulota. Ikut ima di pasu-pasu debata. Alani amang inang tapasaha sudenang namasa itu debata asa di pasu-pasu. Mulang pasaha tapasaha do buhado ima debata mamasu-masu. Namangit amang inang adong sada cerita. Di sadatiki adong madadanak nang menebrangi manang manaborang ima sungai. Sungai karasian. Jala memang adong do jebatan siya bulu neko ni City Opor. Alai ditiki danakon digijang ni jabatan ni mardala ni mana terpelesek may mana madabu imana tu sungai. Ala na ibana dang boy marlange menek dope mana jala karas ima harus di sungai hanyu may mana dang margogo ibana mangalo ima sungai. Alai dingo imana masa datangiang nasa diajaron ni mas sekolah minggu tangiang ali amanami. Ibu imana maali amanami Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, dokon imana masape sape sae. Bahkan meluk-ulak ma di do imana tangyangi ala napos roha di mana marhiti-hiti tangyangi di bata palon imana. Tangpe secara ponggol parponggol lang diboto imana lapatan. Ale dia porsi mana tangyangi. Ditikina martanya kami odo torus. Ni mana tanya ko ni mana ma torus tanya ko ni mana. Tiba-tiba ditikina martangyangi sambil mogapi imana. Sakko me mana di sadahau di tu imana. Di imana masadahawon lamar gugu me mana manarik kawon malua may mana. Dung malua imana marhehe may mana marlojong imana pajupang may mana do orang tua na tangis di hal orang tua na may mana. Di do cerita ni mana masudina. Baru do orang tua jadi songo dia di beko ima pelu diri. Anana takas di boto orang tua nun na tung masa bagas itu tu sungyo. Jadi di boto orang tua nun dang di boto ima anak ko nomor lange. Alai do ada na koma tu orang tua na. Martangi nga songo dia tanyangmu ali amanami. Jala gabe ima di palua di bata au ale ni tangyak kininna. Amanginang gabe sada tudus-tudus doon tu hita ganuk marsada-sada narumikot di tonga-tonga niya kaparngulota. Monotung peragam akasitaonon, monotung peragam akahasusaan, monotung peragam akanamol di tonga-tonga niya kaparngulota. Taha porsyai matang yang tai. Tangiang ali amanami gabisa da rekomendasi do tuhita nekon ha porsyota. Di bagasan sude akatang yang ta namangi do haluak kita sa debata. Imata pasangap debata tapuji ibana. Jala totong di tonga-tonga niya kaparngulota. Ikota boto ma na debata do mangurupi hita. Naparpu dia manginang. Lapatan di tangiang ali amanami sa sitong na adong ima onom. Tulu bagian maon tangiang ali amanamion patuduhon hasol solhot ta ima tu debata manang pasangapod debata ima ditiki nam tadok ima debata pardeng marhuaso nabadia. Napadua homma natadok ima ro maharajaw ni debata. Napatuluhon asa sakap ni debata ma. Nasaw. Jala bagin napatuluhon.
tolu bagian Oma na pataridahon taringot pangiduata tu debata taringot asa di sesa debata akadosata jala taringot hamubang ni rohatta na marlapatan amanginang marhite-hite tang yang pangodiano non takasma tapasangap debata tapuji debata jala taulahon akka ulaw ni debata. Amin martangyak kita. Muliate Tuhan. Diajari hodo kami. Asa totong holang pasanga poko di tonga-tonga ninggulu nami. Pos droha nami Tuhan. Mangulaun hatamon. Gadup ari jala gadup tiki. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.